客您好，由于行车需要，列车在本站不停车，需要在本站下车的乘客，请在下一站下车。给您造成不便，我们深表歉意。Dear passengers, due to operation requirements, this train will not stop at this station. For passengers who wish to get off at this station, please get off at the next station. 下一站，购物公园，乘客可换乘1号线。此站可到达平安金融中心。列车逆行方向左侧的车门将会打开，请小心列车与站台之间的空隙。下一站購物公園，乘客可換乘1號線。列車運行方向左側嘅車門將會打開，請小心列車與站台之間